Алнаш палан, Алнаш палан, уӵы чирдэ удмурт. Любовь Ганьковалэн кылбуръёсызъя уно гинэ кырӟанъёс вӧлмемын ни. Шаерчилэн но гожъяськисьлэн 11 книгаосыз печатламын. Алнаш лыдӟет юртысь ӝажыос вылын соос тузонӟыса уг уло, лыдӟыса сурыкмыло ни, вера Любовь Ганькова. Книга поттонниын но сыӵе ик югдур: ужъёссэ пӧсь табанез сямен витё. Краеведческая книга — это карты 1868 года. Даур ортче, пытьы кельтэ Любовь Ганьковалэн 2006-тӥ арын потэм нырысетӥ бичетэз луэ. Татын Алнаш ёросысь гуртъёслэн историзы огъямын. Сое люкан понна шаерчи архивъёсын бугыръяськиз, гурт калыкен пумиськылӥз, ӵемысь вераськылӥз Быдӟым ожысь берытскем солдатъёсын но. Война со сьӧд кыш, эн тоды сое, шуо вал соос. Но куке мон соосын пумиськылӥ, нимаз пумиськонъёс, ӝытъёс ортчытъямы, 100 грамм фронтовой юэмзы бере, соослэн кылзы сэраськылӥз, и одӥгез туж интересной учырзэ вераз. Быдӟым ожлэн мукет палдурыз — кулаке сюрем, пытсэт сьӧрын пукемъёслэн фронтэ шедемзы. Мар сярысь со вакытэ кышкаллязы вераны, табере лыдӟыны луоз малпаськытӥсь но мылкыдэз бугыртӥсь книгаысь. «Кулак пиос» нимаськись бичетаз Любовь Ганькова выжыысьтыз ожын быремъёс сярысь но гожтэ. Ӵужмуртэ кык орденэн наградить каремын. Ленинградский фронтын вал со. А ӵужатае вал Брест дорын. Орден Красного Знамени, орден Красной Звезды. Соос огзы но ӧз бертэ. Али бичетлэсь вылбамзэ радъяло. «Удмуртия» книга поттонни Быдӟым Вормон нуналлы оглоб 10 бичет поттыны дася. Одӥгез «Капля крови» книга дась ни. Со Андрей Кононовлэн войнаез ортчем танкистъёс сярысь очеркъёсыз. Шумпоттытэ соиз но, котькуд книга пӧртэм жанръёсын гожтэмын. Та книгаос пӧлын «Мы вернулись с победой» нимо книга но вань. Татчы Шаркан ёросысь музейын ужасьёс пыртӥллям вань оже ветлэм ветеранъёсты, кудъёсыз берытскизы войнаысь. Музейын ужасьёс шедьтӥллям соослэсь ож сюресъёссэс но, быгатэмзыя туспуктэмъёссэс но, соин ик сыӵе книгаос но кулэ. Уноез книгаос дась ни, но, жаляса верано, бичетъёс типографиосын могӟизы, соослэн ужзы али дугдытэмын. Но издательствоын оскемзэс веразы: куартолэзе книгаос вуозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, Юрий Зелененький, «Иворъёс».